الحجون الوفاة وحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها وأد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقية وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بمن وقره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشباه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا لما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نأته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بسراه أكبر اللهم قبره الكريم بألف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha alaihi salatu wassalamu 4 sinina kharajat bihi ummuhu ilal madinati nabawiyah. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 taun. 4 sinina ing umur 4 taun. Kharajat mongko miyos mongko metu bihi kelan ngajak Kanjeng Nabi sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini ku dijak tilik keluarga dari ibu nama, dijak tilik keluarga dari ibu. Nggih pase niku ibuke Abdul Muthalib jeneng, ibuke Abdul Muthalib. Suma'adat mongko nuli bali sapa ummuhu, bali teng Mekah. Fawafatha mongko nuhoni mongko nepaki. Fawafat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing lereng al hajun niku kawasan Ma'la. Apa al wafatu apa kematian ya. Dadi wafat niku fi'il, al wafatu dados fa'il. Fawafat ha al wafatu ngene. Nggih, al wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun apa lerenge al hajun apa al wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapundhut dalam keadaan Nabi umur pinten 4 tahun. Wa hamalat lan gawa hu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing rawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia, wong ireng, kulit hitam. Allati kang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sause peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah. Niku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi.
Maksudnya maca sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti ngene niku orang lain ya Suwaibah apa Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, sakniki ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sausé Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka abahe di antara Zaid bin Harisa. Kila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat, khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong ramuni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisa. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kapundhut, otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddihi ngatasé bae Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kapundhut. Fadham mongko mendekap nggih, ngumpul maknane ndekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Nah cara Jawa dirangkul didekap waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lahu maring Kanjeng Nabi. Wa'ala lan napa ninggekno napa nggih ngluhurna sapa Abdul Muthalib rukiyatan ing napa ing derajat sing dhuwur kaya hasil ngrumat dengan kelas atas. Mestine wa'ala rukiyatan mboten rukiyatin. Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawe innalibni sak temene iku tetep kedhe anak ingsun hadza ya ikilah anak ingsun lasaknan. Jadi saknan niku dados isime inna sing muakhir napa dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaitan napa inna fitari zaitan ben tambah taufid inna fitari la zaitan napa innalibni hadza lasaknan. Innal ibni sak temene tetep kedhe anak ingsun hadza ya iki lasaknan yektine sok ben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sok ben iki cerita besar. Dan dari dulu Abdul Muthalib nanya lho Kanjeng Nabi mboten nate putu tapi napa anak ibni nggih. Fabakhin mongko bejo banget. Fabakhin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa wong Arab nak menapa liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala atsan dan ora sambat ngelak qattu babar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul abiyah ya andekan boten bentuk ngaten napa walam tasku nafsuhul abiyah. Walam tasku lan ora tau wadul, ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya ngemoi toma ngemoi ragus mesti abiyaku menolak sesuatu yang buruk. Walam taskulan ora tahu wadul ora tahu ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi tak tahu ngeluh juan ing rasa ngeleh wala atsan lan orang rasa napa jenenge ngelak qattu babar pisan apa sing ora tahu wadul nafsuhu jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib jamba ada orang kaya, tapi nggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi watasi romalan sering banget, akeh banget. Watasi macane langsung. Watasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik, napa? Qalilan ku sithik, nak sithik banget qalilam, napa? Qalilam. Kasiron ku akeh, nak akeh banget. Kasirom, terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma, eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget, qalilam nak kasiron napa?
katsiran ma. Ya, tapi nak misale napa katsiran niku fa'il biasa napa masdar biasa nggih wa katsiran lan kelawan akeh nggih akeh. Nak temriki madhi nafi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi. Fakta mongko napa sarapan sapa nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Terus terserah nak sampeyan waca kasira mate banget huda ya mate huda fakta bima napa Zamzam. Nak mae manafi ya wasasiran lan sering mahoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fakta mongko daharan sapa nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Soalnya sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron temriki berdiri sendiri maknane wa kasiron lan seringen mahoda ora tau dahar sapa nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta mongko dahar sapa nabi bima Zamzam kelawan banyu Zamzam. Fa asba'a mongko marek napa Zamzam hu ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa Zamzam hu ing Kanjeng Nabi. Dadi royan niku maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau Zamzam hu ing nabi. Mun titik. Dadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan nabi dan cukup menyegarkan nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon difana ijati wis wayahe rusake bae nabi Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak apa sing wis manggon mato yalmaniyati apa kendaraan-kendaraan kematian iki bahasa balaghah ketika mbahnya nabi mendekati kerusakan maksudnya mendekati kematian kafala mongko nanggung hu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi rupane Abu Thalib bin sapa Abu Thalib yaiku syaqiqu abihi yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngrumat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Napa setelah bae wafat jenenge napa walamma unikhat bifana ijatihi Abdul Muthalib matoyal maniyahu kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin syaqiqu abihi Abdillah faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalatihi lan ngrumat Kanjeng Nabi bi azmin lan keinginan kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Berarti ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib bi kafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa kelan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan apa penjagaan. Wa qaddamahu ala nafsi wal ganina wa rabbah. Wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib bu ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane wis sak piring niku boten didar Abdul Muthalib didar Abi Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal ganina bahkan ngalahno putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan wa robba yurabbi tarbiyatan wa robba lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Pun titik. Ini masa kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Saat ini mulai murohek sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsan itu maka sapa Nabi isnai asyara ing umur 12. Sanatan apa nih tahun ini mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau wingi-wingi niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun niku kesaksiannya wis global, nanti melibatkan rohibu napa Bukhairah nanti. Nah niki mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa Nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune.
Rohala mongko tindakan bihi kelan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane Kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Niku sak niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Nah, wa arafa lan ngenali hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil da. Mulane kiye-kiye ana sing maca Bukhaira, ana sing maca napa Bakhira karena jeneng ajam ngene apa jeneng ajam. Terus tapi umumnya kiye-kiye maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate Bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa kasra wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa Bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bima kan perkara haza kang merkule sapa Kanjeng Nabi hu ing ma min wasfin nubuwati sangi sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Pada zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rahib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni sak temene ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sampeyan dadi bendarane wong sak alam donya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroni Allahu kada. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi majul kan yuro. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya saya ulang lagi ya kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yuro. Berubah mutakalim uro berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyya. Ya, mulane kula balik matur. Kalau ada Quran memuji Nasrani itu artinya Nasrani yang belum muharraf napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi yang ngrumat sahabate Kanjeng Nabi padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinal sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madhin apa? Kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah saya ini muni rohib pendeta kan trinitas, napa? Wong kok koyok pendeta. Itu artinya elek nak saya ini. Wah, ya. Wong kok koyok pendeta. Itu artinya saya ini elek. Nak riyen saya mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ini waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurannya apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi celuk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu. Walai sujudani lan ora sujud apa sajar lan hajar
illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku kliru niku ndema ini sampean ganti kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Atau sifate nabi Ibrahim napa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak ilinge pangeran. Jadi temen iki illa linabiyin awahin apa ganti kasroten niku andumah iki. Ha iku ganti kasroten napa illa linabiyin awahin napa illa linabiyin awahin illa linabiyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran. Terus Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa innalan satemene kita lana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satemene kita lana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak petuki fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni kanjeng nabi ku malah pendeta napa. Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing nyekseni wae Muhammad jarak terus macam aduh nih kelompok dhewe ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman iku fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jitu na'tahu fil kutubil qadimatis samawiyah wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro nabi iki ana manane walikat iku napa pundak sing ngene napa pundak sing belakang nak niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soe iki ana manane walikat ya kalau ini kan pundak betul jadi kumikul nang bawahnya sini iku jenenge katif napa. Paham ya, nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone nabi sanad kiye kuno walikat lorone nabi khotamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi nabi oleh dua malaikat ditok khotamin nubuwah dengan cap kenabian singkot amma kang teman-teman nyumrambai kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa an-nuru cahaya wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh nggih orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah fakhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk bunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra, di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab. Namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah
sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhaira sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Ora keliru mateni sampean kan gak ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, nggih, yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Ayo mulane Yahudi ku jenenge Makhdub. Tapi itu jadi sejarah nih, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail iku dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Nggih, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, iku tunggal pak, tunggal mbok. Terus duwe dulur banyak li'ab, nggih. Sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak itu duwe kakak li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Soale dadi pangeran kersane ngono. Tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku sedang kepung liya gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhe Bani Abdi Syamsin. Terus Ali ku seri kesekian apa? Seri kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harab bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ya, Abdi Samsin itu dulure sinten? Hasyim. Itu musuhan. Wong liya gak menarik, no? Tapi ya rebutan apa? Warisane beda, apa-apane beda. Paham ya? Jadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian. Balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Dadi wong Yahudi mulai dhisik pinter nak mateni ning teritorial Mekah, ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya bener-bener teritorial mereka. Kan gak iso nuntut wong lintas negara apa? Zaman niku sono lintas negara. Ya iku sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda waladina asrafu. Jadi lata jidanna tine bakal metuki sira kowe metuki asyad dan nasi ing bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. Lata jidanna asyad dan nasi adawatan lil ladina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nek wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbanan. Eling-eling ya. Maneke jogeman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok ya menengae. Senajan pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruhban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruhban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zammin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zammin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat dicintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madkhin, apa? Kalimatu madkhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya? Terus wong kudu ro sejarah. Ya kate santri. Wah, dhisik santri ku ahli tirakat, mutolaah, ngirit. Ku santri dhisik, napa?
Saiki santri dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Ora usah mbok takokno bener ta ora, soalnya anggere turune ning pondok santri. Ora usah mbok syaratno kudu bener tirakat, ngerawat, jarang mangan, ora tau bengak-bengok, ya ora ono santri. Jadi dhisik santri kalimatu madkhin. Saiki wis ora jelas sesuatu. Saiki dirubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Ngono ora usah definisinya ora usah akeh-akeh. Nah, di sini kan enggak, santri adalah penerus ulama. Wah, kok ribet. Ribet ya. Definisi ini kok ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasoro sing apa dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Nah, lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, napa? Nah, di sini mulai walantardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi enggak bisa dipukul rata. Jadi saya wong bermuni santri mesti wong soleh, ahli tirakat, ora ahli bengak-bengok. Nah, saiki yo beda meneh santri ku piye? Sing ora turu ning omah, turu pondok. Wis ngono tok definisine. Ojo terus sing soleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene kok. Nak rino poso, nak bengi jungkong ribet tarif ngene kok. Iku masa lalu no. Masa lalu. Lah iki soleh santri piye? Sing mau ngarit ning omah. Manggon. Pondok wis ngono tok definisine ngono. Nak ning omah ora entuk wesel, nak ning pondok entuk wesel. Mulane aduk ning pondok. Sesuai definisi sing gampang-gampang no. Wa amara ammahu bi raddihi. Terus melirian orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos sak mangke senajan to kadarnya berbeda tapi relatif masih mirip-mirip. Ya, lepas dari itu tetap pro dan kontra, seolah lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu ya dituruti Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia kan ekstrim yang di Zionis ke Islam. Ya karena masih ada sisa-sisa tadi ya ada sisa-sisa tradisi yang baik. Meskipun tentu konteksnya sudah beda, tapi masih lumayan, apa? Ketika mana keluarnya orang Palestina ngadepi Zionis Israel dengan keluarnya Muslim yang ada di Italia itu masih ngeri mana? Ngeri orang Islam ngadepi Yahudi di Israel atau di Palestina. Paham ya? Timbang orang Islam yang hidup di Italia atau di Vatikan. Itu artinya masih ada lah sisa-sisa apa? Wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'fatau wa rahmah. Dia ciri utama pengikut Isa itu ra'fatau wa rahmah. Ada rasa iba, rasa kasih sayang. Ya tentu konteksnya sudah beda. Ini kan cerita sejarah ya meskipun paling tidak sisa-sisanya itu masih ada. Meskipun tidak sesempurna dulu. Jadi kamane wong Islam itu kunane kuno itu luwe nyaman kalau nggak ada pilihan. Seorang lagi kalau nggak ada pilihan itu luwe nyaman bertetangga mbek wong Nasrani timbang mbek wong Yahudi. Ya tapi tentu itu ada takarannya, ada ukurannya, tidak sembarangan. Ini kan pola umum sejarah, apa? Pola umum sejarah. Jadi lebih dekat apa? Orang Nasrani ketimbang orang apa? Yahudi. Ya tadi kan ayatnya wala tajidanna asyaddan nasi adawatal
lilladzina amanu yahuda walladzina asyraku. Terus wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Kemudian ada perubahan ekstrim di mana orang Yahudi Nasrani itu sudah satu kekuatan negara, kekuatan yang kadang membela kerajaan, bukan membela agama. Di sini ada rivalitas yang sudah tidak fair. Di sini ada ayat walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tapi apapun itu sisa-sisa polanya masih sama. Sisa-sisa Yahudi adalah ambisinya tadmirul mukmin atau menghabisi orang mukmin, tapi sisa-sisa Nasrani masih kadang ada rofah. Ya lepas dari tadi itu sudah taqiyah, taqiyah. Tapi sejarah itu mesti polanya masih mirip-mirip. Jadi kamane cara wong Islam seneng Israel, mbok takoki atau seneng Palestina, mbok takoki hubungannya dengan Zionis, dengan orang Islam yang di Italia hubungannya dengan Vatikan. Kira-kira itu lebih enak mana? Paling tidak setidaknya yang kita dengar, setidaknya yang kita dengar mesti lebih rileks yang di Italia timbang yang bersinggungan dengan Zionis Yahudi. Karena tadi memang dari dulu beda, dari dulu beda. Nah, ini kata niki sing rohibu bukhaira kepengin nyelametno Kanjeng Nabi, sing Yahudi kepingine mateni Kanjeng Nabi. Ini kan beda sekali Jadi wa amara ammahu bi raddihi ila Makkah takhawufan alaihi min ahli dinil Yahudiyah. Jadi Bukhaira justru memerintahkan Abu Thalib supaya Nabi dibawa ke Mekah. Takut Nabi dibantai orang Yahudi. Berarti apa? Bukhaira punya empati dan punya kasih sayang kepada Kanjeng Nabi. Mesti orang sebaik ini enggak boleh terbunuh. Kira-kira pikirannya Bukhaira kan? Orang sebaik ini enggak boleh terbunuh. Dan pemimpin alam raya ke depan enggak boleh terbunuh. Jadi Bukhaira apa? Menginginkan kelangsungan aktivitas dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya meskipun tadi seorang lagi, tentu yang sekarang itu beda karena edisi Muharraf, tapi tetap saja ada baqiyah, ada sisa-sisa watak itu, ada sisa-sisa watak itu. Sehingga ya tadi beberapa kali kayak kita tidak perlu ijtihadnya sama tapi kalau mau cerita beberapa ijtihadnya Rektor Al-Azhar kadang-kadang dia ketemu di Vatikan. Orang boleh ngeritik, boleh tidak cocok karena ini masalah ijtihad dia. Yang ngeritik ya monggo, yang setuju ya monggo. Kita kan hanya cerita secara ilmiah, secara ilmiah bahwa seperti itu tuh mungkin, seperti itu tuh mungkin. Karena Nasara itu punya baqiyah turrafah, baqiyatur rafah. Ini disebut wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu rafatan wa rahmah. Ya, jadi ya sudah, itu masalah-masalah ijtihadiyah. Tidak perlu jadi polemik besar. Meskipun yang ngeritik itu ya banyak. Rektor Al-Azhar ketika datang ke Vatikan. Ya kamu tidak usah ngeritik, ya kamu dukung. Kalau ngeritik juga didengar, dukung ya gak didengar. Kita ini butuhnya ngaji secara ilmiah. Secara ilmiah. Wa amaralan merintahna sapa rahibu Bukhaira ammahu ing pamane Kanjeng Nabi birati kan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah. Mergo takhawufan krana kuwatir alih ing atase Nabi. Kuwatir min ahli dinil Yahudiyati saking kelompok Yahudi. Ya, ini masyhur tengene kitab-kitab diterangkan ada 12 pembunuh yang sudah siap mateni Nabi, tapi setelah Nabi benar-benar masuk Syam yang dalam, Syam dalam, bukan Syam luar tapi Syam dalam. Jadi cara masuk Indonesia itu nak ijek ning Aceh kan ijek muntup-muntup, nak bener-bener ning Jawa kan ning tengah-tengah Indonesia. Kira-kira bunuhnya itu nanti nunggu di tengah-tengah Syam, nggih, di tengah-tengah Syam, bukan awal masuk Syam. Mulane makanya terus ketika di perbatasan itu Bukhaira mapak Kanjeng Nabi, belum sampai Nabi masuk pertengahan Syam. Mulane temriki diterangno faraja'a. Karena begini ya, kitab yang dibaca Ja'far Al-Barjanji ini, Sayyid Ja'far Al-Barjanji, kitab rujukannya itu saya punya, sehingga saya tahu detail. Jadi meskipun di sini dibacakan singkat, saya itu tahu detailnya karena kitab yang dibaca beliau itu tak baca saya. Kitab rujukannya, judulnya atau kru, pokoknya kalau nah, terus yang kita disingkat-singkat jadi kitab berjanji. Ya tentu simpel, makanya untuk angel bersingkatan. Tapi saya paham betul memang ceritanya seperti itu. Jadi orang Yahudi itu pintar, nanti bunuhnya nunggu setelah Muhammad masuk Syam dalam. Karena dengan di Syam dalam otoritasnya penuh milik mereka, sehingga orang Arab tidak bisa menggugat.
Lah Kanjeng Nabi roh Ibu Buhairah gak kalah pinter. Nabi dipetui di luar Sam, maksudnya pas muntuk-muntuk mau masuk Sam. Paham ya? Jadi kok adu pinter napa? Sing Yahudi yo pinter, aku nak mateni perbatasan bisa digugat dunia internasional karena belum masuk wilayah kami, tapi mateni ning jero. Sing Ibu Buhairah yo pinter, wah nak ning jero telak kedisian dibabat di luar. Iku mane wong kudu ro sejarah, mane ngono. Islam koyok ngene gedene iku ya kadang-kadang utang jasa mbek roh Ibu Buhairah. Dadi ora utang jasa mbek ketua ranting kok NU atau Muhammadiyah. Wis pangeran ngono kersane. Wis kowe kudu ikhlas sejarah ngene lho. Wis cocok ke ilmu kudu ikhlas. Kowe ora tau memberi kontribusi Nabi, nak ngel-ngelo iya. Engkang ditenggo-tenggo syafaatipun ngono. Dadi ngrumat ra tau. Lumayan Abu Lahab tau ngrumat. Kowe ngrumat ra tau, berjuang ra tau, tapi nak muni Nabi ingkang kita tenggo-tenggo aduh nulung ra tau. Jaluk aneh-aneh. Ora potongan heroik no, gak potongan apa heroik. Kali mau seneng kiai pas-pasan ae salam templek 1.000 jaluk swarga no. 1.000 untuk swarga. Wis ana embeling salam templek 1.000 supaya anak kula dongakno iki dadi wong alim. 1.000 jaluk aneh-aneh. Soal hubungane kiai ribet. Wong saiki ku ribet. Wong mbek Nabi seneng pas-pasan ae. Dibaan yo ora paham bengak-bengok. Mulai untuk berkat loro. Wis ngono arep-arep syafaat. Yo kelakuan ngono. Padahal Ibu Buhairah mati-matian nyelametno Kanjeng Nabi. Dadi ngerti nek Nabi tok dalam Sam pasti dibunuh. Dadi pamane dipapak ning perbatasan. Itu kan ya ndak gampang mapak-mapak gitu no. Enggak gampang. Malah nanteng dene kitab-kitab ageng diterangno pamane iku mangkel mbek Buhairah. Masyhur. Abu Thalib mangkel mbek Ibu Buhairah. Abu Thalib kan niat dagang. Gawa kafilah besar bawa dagang kemudian enggak ke titik tujuannya kan yo mangkel. Sampai matur ning Kanjeng Nabi, "La tasma ya ibna akhi maqala Ibu Buhairah." Aja rungokno iki paling wong drengki ben aku ora sida dagang. Masyhur Abu Thalib ngendikan. Terus Kanjeng Nabi karena memang didesain Nabi, beliau calon Nabi, "Ya ammi, wahai pamanku, hati saya mengatakan orang ini jujur." Akhirnya terus. Jadi Abu Thalib sendiri itu mangkel sama Ibu Buhairah. Beliau mau kembali mergo Nabi ngendikan, "Ya ammi, hati saya mengatakan orang ini jujur." Jadi tidak segampang itu. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi rencana pembunuhan Yahudi itu disam dalam, eling napa? Disam dalam karena itu kecerdasan orang Yahudi dengan bunuh di dalam kan benar-benar teritorialnya Yahudi. Kalau di perbatasan digugat secara internasional. Mulai dulu itu ada teritorial itu. Makanya ketika Nabi Musa lari dari Mesir, dikejar-kejar apa? Fir'aun. Beliau lari ke Madian. Apa? Dan dulu sudah ada teritorial. Fir'aun itu tidak punya otoritas di Madian. Makanya ketika Nabi Musa sudah sampai Madian, dawuh Nabi Musa ya la takhaf najauta. Kamu akan selamat di sini. Itu di sarah-sarah diterang fa inna Madian laisa min sultanati Fir'aun karena Madian tidak ikut teritorialnya Fir'aun. Paham ya? Jadi dulu orang sudah modern kalau musuhan dengan Fir'aun ya lari ke daerah yang tidak wilayahnya Fir'aun. Ya sama lah dulu sama sekarang itu sama. Misalnya orang Papua ingin merdeka supaya nggak ditangkap orang Indonesia, minta suaka politik Australia atau Amerika karena Indonesia nggak punya otoritas di Australia. Dulu ketika Khomeini musuhan Mbak Pahlavi, beliau suaka politik di Prancis. Ya sama mulai dulu ya modern. Jadi kalau musuhan sama orang Nabi Musa, kalau tetap di Mesir kan ditangkap Fir'aun, beliau ke Madian. Ketika di Madian gimana? La takhaf najauta minal qaumiz zalimin. Itu di sarah-sarah fa inna Madian laisat min sultanati Fir'aun. Paham ya? Terus ini Buhairah ya sama. Ini kalau masuk ke Syam, kita tidak punya wilayah di sana, pasti dihabisin tanpa bisa menuntut. Akhirnya wa amara lan perintah sapa Buhairah ammahu biradi la Makkah takhawfan alaihi min ahli dinil yahud. Ya terus faraja'a mongko bali sapa Abu Thalib bihi gawa kelawan Kanjeng Nabi walam yujawis. Nah niki pintere Sayyid berjanji. Makanya saya tahu betul kalau kitab ini dikarang orang alim. Karena kitab yang indukannya itu saya baca. Iki walam yujawis lan orang liwati sapa Kanjeng Nabi minasyamil muqaddas di saking teritorial Sam muqaddas. Ini ku yang sekarang ada masjid Baitul Aqsa, nama sekarang ada masjid apa? Aqsa. Busrohu ing kota besar Sam muqaddas. Jadi kemana? Kanjeng Nabi itu hanya di perbatasan, enggak sampai masuk ke Sam dalam, nama?
tidak sampai masuk ke Sam dalam. Sekali masuk Sam dalam pasti Nabi dihabisi. Jadi redaksi apa? Walam yujawiz lan orang liwati sapa Nabi minasyamil muqaddas saking Sam sing muqaddas. Busrahu yaiku kota Busrone Sam. Jadi walhasil Nabi tidak sampai ke titik inti kota yang ada di Sam. Karena sampai perbatasan sudah dipapak Rohibu Bukhaira, padahal para pembunuh Yahudi nunggunya di tengah kota atau di pusat tengah-tengah Syam. Yang mulai ini redaksinya kita alimis Sayyid Sinten berjanji oleh redaksi Nabi Faro Ja'abihi walam yujawiz minasyamil muqaddasi busra. Mulai kalau pengen pokoknya pasanan ini kalau ngetoakan dawe bangun pokoknya nak kitab ilmu itu berjanji, nak bronto itu simpit surau. Nak sepuh niku tiba. Nah insyaallah pokoknya derenge tanggal 14 mbok kira kadare mengke kula nggih maca tiba terakhir insyaallah kula maca simpit surau mbok kira kadare tabarruk ambek tiang-tiang sing gadah mahabbah khalisah, mahabbah syadidah ning kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha dong maca nek tidak salah harakat ya. عتل اللهم قبله الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية ثم عادت فوافته بالأبواء أو بالحجون الوفاة فحملته هادنته أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى روقية وقال إن لابني هذا لشأنا عديما فبخ بخ لمن وقره وولاه ولم تشكو في صباه جوعا ولا عطشا قدت نفسه الآبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه ولما أنيقت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله أمه أبو طالب شكيك أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم أمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب محيرا بما حاجزه من وصف النبوة وهواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر أمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصراه عتر اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه